Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Ben Melek Nur. Ben de İpek. Bugün arkadaşlar slime yapacağız. Slime'ın oynayışını çekmiştik ama slime'ın yapılışını çekmemiştik. Şimdi slime yapacağız. Hüseyin abi. Efendim? Ben şey dökebilirim bunu. Tamam. Gerekli olan malzemeler. Abi ben de şu. Tamam. Tıraş köpüğü, tutkal, boraks, kaşık, bir de bir Kap. tane kap. Tabii boraksın içine su da koyacağız. Abi ben Şimdi hemen koyuyorum. başlayalım. Tamam. Şunları koyalım. Şöyle. Tamam. Şöyle. İpeğin ortasına. Nasıl kokuyor bu? Bak. Tamam. Kokuyu anlamadım. Tamam. Ben Yap de Melek, dök biraz. Yarısına kadar sen dök. Yarısına kadar. Aynen. Hepsine dök. Aynen. Allah. Şimdi ben de sıra. Tamam. Biraz da sen dök. İstersen. Allah'ım ya, paylaşamıyorum. Gerçekten biraz cıvık. Aynen, cıvık ben dedim. Şimdi ben de sıra. İnşallah. Biraz boraksı fazla koyarız Sıra aynen. bende. 125 milimmiş. Şimdi ben de sıra. Tamam, bitti. Burayı da ben yapıyorum. Tamam, bitti. Tıraş köpüğüm. Bana karıştırıyorum. Biz koyalım gelelim. Evet arkadaşlar, biraz sıktım. Biraz daha sıkacağım. Ben de karıştıracağım. Yeter mi anne? Yeter. Biraz daha. Ben karıştıracağım. Biraz koku Tamam. koyacağım. Tamam. Bir dakika. Senle karıştıracağım. Anne. Sıra sıra karıştır. Ben bir tane daha kaşık alayım geleyim. Evet. İkiniz de karıştırın, ben tutayım. Gözüme giriyordu. Dur ben şimdi karıştırayım. Bir de bırak karıştıracağım bir. Melek, bırak onu. Oo, çok güzel oldu değil mi? Göreceğiz. bir Bu ben bir sıradan sonra yapayım. belli. Bir dakika şimdi bir ben yapayım. Dondurma gibi oldu. İyice eritmen lazım. Evet. Biraz ben yapayım, bırak hadi. Bak buralardaki kenarlar. Al onu Melek. Arkadaşlar böyle oldu. Ben de yapacağım. Al bakalım. Elime döküldü ya. Ben de bir yapayım. Arkadaşlar şu anda annem boraksı hazırlıyor. Boraklı su yapacak. Şimdi birazdan dökeceğiz. Arkadaşlar böyle oldu, annem yapıyor. Ama daha Hazırlamasına daha var. Daha kıvama getirmek için biraz Açık yoğurmamız lazım. pembeye dönüştü. Evet. Evet arkadaşlar böyle oldu. Ben de Tamam. Biraz daha iyi Kıvama yapalım. getirmek için yere koyup bu şekilde yapıyoruz. Ben de boy yapayım. Ama iyi oldu yani. Evet. Annem saklayacak. Ben bir yapayım. Annem yapsın. Arkadaşlar elimizi boraklı suya bandırıp Yapışmaması slime oynayacağız. için olacak. Evet, yapışmaması. Zaten değdikten sonra slime'e yapışmayacak daha. Ben yapacağım. Başlattım. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz daha kıvamına getirip son halini göstereceğiz. Evet arkadaşlar, son hali bu. Çok güzel kokuyor. Tıraş köpüğünün kokusu bayağı baskın. O ne? Ha, bir şey olmaz. Elini çek Melek. Elini çek. Altından kitap bile okunabilir. O kadar şeffaf oldu. Bakın. Ama şurası çıktı. Bir dakika. Çok güzel oldu. Hüseyin abi bak bir Tamam, şöyle bir yap dakika. sonra böyle şey yapsana. Geliyor. İpek, elini çek. Arkadaşlar. Ezan okunuyor arkadaşlar. Anne. Durun bir dakika. Anne. Anne. Evet, Değil mi sen de annem? yap. Bilmiyorum. Oo elime. Eline yapıştı. Allah. Şimdi elimizi borağa alalım bence. İpek, senin eline çok yapıştı. Neyse arkadaşlar, oynadık. Ben oynamadım. Hadi sen de oyna. Seninkine o zaman kadar izleyelim. Ben de böyle. Yıkarız İpek, geçer. Evden niyeyse sıcak mıydı bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da Bakın. sonuna geldik. Video beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.